Phutlo lake Sukhanjan. Pilo non banai ke? Non ke fried rice no? De, dhali di. Olop tungbo lebo no? Neli ta ke charli dono jo. Alang ma. Methang choba. Alang di. Nangli, nangthang aphan ke chicken thek di. Chicken malik. Coba ibo de. Ek plate kiman loi? 100. 100. 100. দে, এইটো গামলাত দেখুৱাই দিবি। কি কি পাম ইয়াতে? ইয়াতে কি কি পাম? ফ্ৰাইড ৰাইচ পাব। আৰু? লেগ পিচ খাব, পাব। আৰু? আপোনাৰ কিবা হ'ব, ললিপপ চিকেন। আচ্ছা। আৰু চাউমিন পাব। Fried rice. Only chicken পাব দেই, বেলেগ একো নাই। এইটো।